Tabi. Kutande ku pakaoge. Balenga nungata. Bajaga isokiso kita. Tabi. Kutande ku pakaoge. Tupu nungata. Sampai suvuku. Masiha, masalama. Amen. Amen. Guma adalah salah satu benda pusaka yang ada di daerah kita. Ia akan baik, bisa juga menjadi buruk. Tergantung kita menggunakannya. Tapi ini bukan tentang guma. Ini tentang kelestariannya. Ini bentakku udah kok kapau. Tepangai dah kurus suki-suki itu. Mempunyai keindahan alam yang sangat kaya. Ya, tentu kita sudah mengenalnya, bukan? Seperti visi petinggi kita di Sigi. Sigi hijau. Maka saat ini, marilah kita melestarikannya sesuai dengan tema kita pada malam hari ini, yaitu tumbuh lebih baik. Kenapa? Hah? Kenapa? Karena tidak sedikit telah terjadi pengrusakan alam di sekitar kita. Bersahabat bersama alam, berkenalan lebih dekat, sampai mengerti sifatnya. Dari bercocok tanam hingga kebencanaannya,
maka merugi jikalau kita tak mengenalinya. Dengan konsep ini, kami memperkenalkannya melalui spirit Nantau. Nantau adalah proses pembersihan dengan konsepnya sendiri. Dengan konsepnya sendiri. Kita telah banyak buta membaca keadaan saat ini. Dulu orang tua kita pintar membaca keadaan, apalagi masalah tanah. Mengenali tanah, teksturnya, kandungan airnya, serta ekosistemnya. Meraba tapi tidak membunuh, merusak tapi tidak merusak, dan bercocok tanam tapi tidak meracun. Pesan ini untuk saudara-saudara kita, karena kabar ini dari leluhur kita. Bagaimana masa lalu bisa menjadi pembelajaran hari ini? Mulai dari pertanian terintegrasi, agroforestry, pertanian kontur, pertanian ramah iklim, permakultur, pertanian alami, wisata konservasi, dan lainnya, yang sudah dikembangkan melalui penelitian dan teknologi. Tapi, selamat datang di era kegagalan. Selamat datang di era kegagalan. Proses telah berubah. Mafia telah datang tanpa syarat, dengan memaksa pada tanah untuk sehat. Sehat, ya sehat, tapi hanya sekali saja. Setelah itu, ia kembali dipaksa. Bisa-bisa, dia mati dengan perut-perut saudara kita. Mungkin. Sawah telah menjadi sawit. Kebun-kebun telah menjadi tambang. Gunung berubah menjadi batuan kecil, pasir dan debu, lautan telah dicemari minyak dan merkuri. Aima kafan tidak mengangga, tidak mulipa mulipa di dalana, ekalahejo, etabe, ekanaede, parumpa rapataka. Parumpa di pataka lima malam lain, parumpa di sorak lima malam metalili, parumpa di paswa alam epatensi, nabule buku nanti dibaga, nuangga tak aku mana boni buyana, epatensi, esalisi, nanggala kuli dupa lengger, baca di kapak kulina.
di era kekekalan. Selamat datang di era kekekalan. Come on.
Assalamualaikum.